Assalamualaikum, selamat datang di channel Duox. Ini adalah sebuah action cam merek Yi, yaitu Yi 4K Plus. Ini saya beli di Shopee dengan harga 2.449.000. Kamera ini bisa merekam video 4K dengan 60 fps. Ini untuk prosesornya menggunakan Ambarella H2. Lalu ini untuk port USB nya menggunakan USB Type-C. Lalu ada fitur EIS, Electronic Image Stabilization, dan ada fitur RAW ya. Kemudian ini ada keterangan isi dusnya ada apa saja. Ada kameranya tentu saja, kemudian ada baterai, ada kabel USB Type-C, dan ada manual ya. Kemudian ini juga ada keterangan spesifikasi kameranya. Ini dia kameranya. Kemudian kita lihat ada apa saja aksesorisnya. Ini kabel adaptor USB Type-C ke colokan audio 3,5 mm. Lalu ini ada satu buah kabel lagi. Kita lihat ini kabel apa. Ternyata kabel USB Type-C lagi. Seperti ini detail kabelnya. Kemudian ini ada buku manual. Lalu ini ternyata masih ada lagi satu item lagi di dalam dus ini, dan ini adalah baterainya. Baterainya seperti ini, tipe baterainya AZ16-2. Ini baterai kapasitasnya 1200 mAh. Ini desain dusnya seperti ini, tapi ini tidak ada magnetnya ya, jadi seperti ini saja, menggantung. Jadi isi dusnya ada satu unit kameranya tentu saja, kemudian ada satu unit baterai dan dua buah kabel USB beserta buku manual dan kertas-kertas yang tadi sudah saya masukkan kembali. Ini cara membuka kompartemen baterainya, ditekan ya tombol yang ini sambil digeser. Rasanya memang agak sedikit kagok ya metode buka ininya. Seperti itu. Ini ada plastiknya di lensanya. Dan di layar bagian belakangnya juga ada plastiknya. Detail kameranya seperti ini. Ini bagian depan bodi kameranya ada motif seperti karbon. Lalu di bagian sampingnya ada tutup yang isinya port USB. Ini lumayan susah bukanya karena saya baru gunting kuku tadi.
akan saya congkel menggunakan bagian belakang cutter. Nah, seperti ini dalamnya. Kemudian bagian atas ini ada lubang grill speaker, kemudian di sampingnya ada lubang mic, lalu ada satu buah tombol. Kemudian di bagian samping sebelahnya ini ada lubang mic lagi. Bagian bawah ini kompartemen baterai dan ada lubang untuk mencolokkan tripod. Kita nyalakan. Ini belum saya pasang memori micro SD-nya, jadi ada tulisan no card ya di sini. Ada mode foto, timer, burst, video, time lapse dan slow motion. Untuk settingan HD ada dua ya, HD Ultra dan HD yang biasa. HD Ultra 30 fps sampai 90. Kalau yang HD biasa 24 frame per second sampai 120 frame per second. Kemudian 4K juga ada beberapa macam ya. Ada 4K Ultra, 4K biasa dan 4K HD. Tempat micro SD-nya menyatu dengan kompartemen kamera di sisi sampingnya. Salah satu fitur menarik dari kamera Y4K Plus ini adalah adanya voice control, jadi bisa mengoperasikan kamera ini menggunakan perintah suara untuk merekam video dan mengambil foto. Saya rasa itu akan sangat berguna kalau sedang riding motor atau mengendarai sepeda. Voice control. Ini untuk setup foto. Jadi pencet start recording lalu kita baca ini yang tulisan tebal. Y-Action take photo. Oke, sekali tag langsung sukses. Y-Action shoot burst. Y-Action belum saya pencet, ternyata lupa. Y-Action begin recording. Y-Action stop recording. Y-Action turn off. Oke, akan saya coba ya. Tadi perintahnya lumayan banyak. Yang pertama take foto ya. Y-Action take foto. Oh, ternyata langsung bisa ya. Y-Action begin recording. Y-Action stop recording. Oke, sip.
G-Action Shoot Burst. Oke, ternyata bisa. Jadi Shoot Burst itu mengambil beberapa foto sekaligus. Yang terakhir ini ya perintah turn off. G-Action turn off. Nah, ternyata bisa semua. Mungkin karena ini saya berada di dalam studio mini, jadi tidak ada noise dari lingkungan sekitar, jadi ini sangat sensitif ketika saya perintahkan. Di akhir video nanti akan saya sertakan sampel video yang direkam menggunakan kamera Y4K Plus ini. Rencananya saya akan riding menggunakan sepeda motor, lalu kameranya akan saya pasangkan di kaca depan helm half saya. Bagaimana hasilnya kita lihat saja nanti. Oke, untuk video kali ini cukup itu saja. Semoga bermanfaat. Jangan lupa subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tadi sempat saya tes untuk voice control, ternyata tidak semudah ketika waktu saya unboxing. Itu saya tes di studio ini, jadi tidak ada gangguan suara noise dari lingkungan sekitar. Nah, lain halnya ketika kali ini saya tes di pakai riding menggunakan motor, ternyata untuk voice controlnya sangat susah untuk diaktifkan. Dari beberapa percobaan tadi, kalau nggak salah hanya sekali bisa jalan menggunakan voice control. Sudah saya coba nada pelan, nada teriak, tapi ya susah tetap.